Nyob zoo na, hnub no rov qab tuaj thaij ib tug me nyuam nyuj rau nej saib. Tus me nyuam nyuj no yog Nyuav Vaj nyob rau Pham Mees tus, tus me nyuam nyuj no yog ib tug me nyuam nyuj uas kub zoo tshaj plaws li na. Tsis kam sawv ne. Ob rab kub xwb ces zoo kawg nkaus li lawm. Sawv li qhov nej pom no na, tsis tau loj heev thiab tseem yuag, tab sis mas hais txog kub xwb ces tsis tib li na tus me nyuam nyuj no, kub zoo tas zog. Tes taw los yeej zoo siv nyog thiab. Leej twg nyiam noog tau tus me nyuam nyuj no, cob xub tas zog tus no. Yawg kuj yog yuav ib tug nqi siab tsawv los thiab tus no. Tseem muaj tus nyiam tshaj yawg no los tuaj noog tau na, Nyuav Vaj nyob rau Pham Mees tus na tus no na. Kub ces cob xub tas zog. Zoo nkauj kawg nkaus thiab. Cus tas zog. Zoo nkauj kawg, yawg no yog ib yawg uas ua xim tsheb thiab na, yawg no muaj ib lub ka las ua xim tsheb thiab, leej twg hais tias muaj tsheb xav ua xim no los tuaj ham yawg tau na, yawg nyob rau Pham Mees na. Hnub no yawg ho tseem tua ib tug me es noj thiab ces phu li tuaj koom yawg ces tuaj thaij tus me nyuam nyuj no rau nej saib. Kub ces zoo tas zog li, tsis tib li rab kub. Nyuj dawb, tus no lwm hnub loj thiab yog pub rog los tej zaum tus no yuav daj ntsov na tus nyuj no. Zoo nkauj tas zog. Leej twg nyiam no los noog tau. Zoo nkauj kawg nkaus li no. Kub zoo xwb ces yeej phab no lawm xwb na. Ob rab kub no kuj tsis me npaum cas thiab na, yeej siv tau thiab na. Yog lub ka las nyob rau sab tom no. No cov tsheb uas tuaj ham yog ib lub no muab dawj tas lawm. Muab dawj tas ces ho dhos lub taub hau tshiab no rau. Zoo li no yog lub ka las, leej twg ho tias muaj tsheb xav ua xim no los tuaj ham yawg tau na. Honda yog yuav nqi tsis kim na yog no. Coj nej mus saib lub pem no thiab os. Lub dawb no, lub no yog Hilux Vigo xwb na, tab sis coj tuaj ua xim tshiab thiab teej xab. Leej twg ho tias muaj cov Hilux Vigo xav teej ua xab no los tuaj ham yawg tau na. Yawg no ua nqi pheej yig xwb, yawg tsuas yuav me ntsis nqi tes ua dej siab xwb. Nyob rau Pham Mees na yog lub ka las. Tab tom ci ib tug me es na, tseem luas. Cov no yuav ci ntag puas yog, cov no yog? Muaj ceem xwb xwb na. Luas ci thiab cov pob txha ntawd yuav kees quav iab. Laj nyoos los cov no na. Ub, laj nyoos me es qhav heev na nkawd na. Noj nqaij yuav tsum muaj qhov tauj phe meb thoob thiab na. Yog kawg. Yawg tswv yawg tsho daj no na. Leej twg yog tias muaj kev xav kom yawg pab no los tuaj ham yawg tau na, yog no ua xim tsheb xwb ces tsis yog phab keej keej los yeej yog phab siv laib na. Yawg nyob rau Pham Mws no xwb. Yawg lub kas las no kuj yog tias cov phooj ywg nyob ze ntawd no kuj tuaj xab nab txawb num yawg kawg thiab. Tsheb xwb ces tawm kiag ib lub xwb ces yeej nkag ib lub li thiab na. Lub no kuv mam li mus qhib hauv nai rau nej saib, coj tuaj rau yawg Teej Xeeb saib yawg Teej hauv nai zoo li cas. Lub no yog xim pos nthoos na, no na thaum xub na, coj tuaj rau yawg ua xim dawb. Pauv tag nrho cov npaub tshiab tag nrho. Tshuav lub kauj ntawm no, lub phau ma lais no yog xab fwm tsheb no hais tias kom au lub qub no xwb ces thiaj li siv lub qub no, ho lub nab caus no, nab caus li vauj na, teej nab caus li vauj kiag rau na. Hais lav vim kauj xwb tab sis mas coj tuaj rau yawg pab nej los laib na, yog tias nyiam teej xeb mas. Caus li vauj loj kawg nkaus li, zoo nkauj kawg nkaus li na. Yawg no yog ib tug zoo hais lus thiab yawg tsis yuav nqi siab na. Zoo nkauj tas zog li, teej laib no. Sab qhov rooj no ces yawg tswv tuaj cab ces ho coj mus ua nplawm ncej ces puas rov qab cab tuaj yawg kho rau. Tseem rov qab paub xim tshiab, cov xub tas zog lawm. Tab tom ua cov nab phiab no na. Nab phiab rau cov kees no thiab cov laj xwm no. Tub Nyuam, hais koj tus xov tooj hauv no sab, muaj cov xiaj muaj npa nham txog tsheb kom tuaj koj pab no ne. Ua, xaj ces hnav rau dig xwb os, xaj. Yog no kuv yawg lam na, yog hauv nab ntawm ka la tsheb no na. Twg muaj npa nham xim tsheb ces tuaj hais yawg laib na. Yog no yuav nqi pheej yig xwb na, yuav me ntsis dej siab thiab nqi tes xwb. Teej tsheb thiab ua xim tsheb xwb ces yog tsis yog cov keej keej los yog cov siv laib na. Hais koj tus xov tooj no na tub Nyuam. Khej npaum li kham xais no xwb ces yog tias ham txog yawg lawm ces yawg yeej tuaj pab kom laib nej na. Yeej muaj cov phooj ywg uas nyob Lav Xaus, Thoob Nag Mis, Vias Thoo, lawv cov no, cov tsheb uas poob qab ke yeej hlo ntawm yawg ka las no ntau lub kawg. Nej muaj kev pab li cas no ham yawg laib na, yawg no kuj yog ib yawg siab loj kawg nkaus thiab na. No yog kuv yawg lam nej xoom cai, tsis hais kho ntawm yawg tsev no los yog kho ntawm nej tsev, yog nej muaj khab mws txaus los yawg xam maj tuaj pab nej tau ib yam na. Sab qhov rooj sab pem yog sab no na. Sab no yog sab hnub ib tsoo puas, lawv muab hle lawm yuav sab tshiab los dhos rau. Lub hwv nrais no los coj tuaj nyuv cav tshiab thiab. Thaij no nej saib xwb. Yog nej leej twg ho nyiam yog tus nyuj no los tuaj saib tau ib yam ne, tus nyuj tus puag ta kuv xub thaij ua ntej ntawd.